The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes. Mga tugang, mga kababayan na Bicolano, Ibicolana, Disyembre at 13 na po kita ngunyan, taon 2021. Mga ka-aksyon, igwa kita ngunyan in good vibes, partner. Update yan sa mga natabangan ta, asin matatabangan ta pa. Siyempre pa, partner, may matatawan man kita ning asistansya medikal, may manggagana man in 1,000 asin tablet. Ayun na, kumbaga talagang panong-pano pirmi ang programa. Bihira man ang programa ta partner na daing good vibes. Correct, partner. Bihira man, partner. Dahil ining programang ini pano ki pagtabang, pano ki asistensya para sa mga Bicolano. Correct, partner. Dinisenyo ining programa para makatao kita ni na panibagong pag-asa asin tuwang sa satuyang mga kababayan. Tama. Siring kan pigsabi ko, partner, kasubago, may maray kitang bareta ngunyan para sa saro sa mga nagrani digdi sa satuya para masosolusyonan ang sa indang problema. Makakaibahan taliwat ngunyan si Tatay Rogelio Binetes asin ang sa iyang ini partner so aki ini ni Lola Constancia Binetes. So nagsanggatos anyos na. Correct, na taga-baka partner. kay Albay. Yan. Ayun. Kung magigiramduman ta mga ka-aksyon, nagranisin dadigdi sa satuya, huli ta sa ibong kan amay man na pag-asikaso, day pa natatao ang centenarian kan sa iyang ina. Iyan, partner, so duman benefits, sa True DSWD. Nasa batas baga partner na pag nag-abot na ang sarong Pilipino o Pilipina sa edad na 100 anyos, may marireceive dapat na 100,000 hali sa gobyerno nasyonal. Opo, partner. Ngunyan na pagkahapon mga ka-aksyon, nakakaibahan taman ngunyan si Attorney Jill Bongalon, ang satuyang legal advisor, asin ang second nominee man kan ako Bicol Party List. Ini para paliwanagan kita kan naging asin magiging mga masunod na proseso, partner. Sige. Alright. So ngunyan na pagkahapon, kasabay ta si Attorney Jill, an aki kan satuyang centenarian, asin syempre makakasabay taman, partner, an representante kan PSWDO. Albay. Yan. No? Maray na pagkahapon tabi, Attorney Jill. Maray na pagkahapon, Rems, Joshua, asin maray na pagkahapon po sa gabos na nag-aantabay, digdi po sa satuyang programa, ang tabang ora mismo. Ayan. Oo. Digdi man kita kay Lolo Manoy Rogelio. Rogelio. At Manoy, tabi, Rogelio. Kumusta tabi? Si Nanay Constancia. Kusog pa nga buhay niya. Ayan. Excited ka ngunyan. So, Siyempre, magiging nag 100 maugma years ka. old siya kan, bulanin September. So, Ayan. kuya na siya, partner. May October, November, December, mga kuya na. Mga 100 years old and 3 months. 3 months, ayan. Attorney Jill, tabi, mahiyapot mi tabi ka. Kumusta tabi isunaging proseso ta kay ni? Ang proseso tabaga tabi kay ni, base nga ni po duman sa lay na ang Centenarian Act of 2016 na kung saan nagmamandato dumantabi sa DSWD as in sa mga local government units na nawan nin centenarian gift, no? Insofar as the national government is concerned, makaka-receive tabi nin 100,000 as a centenarian gift, and at the same time igwaman po na piga-apod na letter of felicitation, no? Na to be signed by the president and must be awarded duman po sa satuyang centenarian. Ayan. Ayun. Nadadalan ta mga ka-aksyon, yan si Lola Constancia Benitez ka na baka kay Albay, partner. Linawin ko lang, Giraray, although naiaputan na ini kay attorney, may mandato duman sa centenarian law na dapat may 100,000. Yes po. Oo. Tapos may mandato pa sa mga lokal na gobyerno na kung igwaman sana, magtauman. Yes, actually, they are mandated through the IRR and the memorandum circular that they have to allocate budgetary allotment for this centenarian gift, no, to be Ayun. awarded duman po sa mga naka 100 years old tabi. Ayan. Aside, Oo. partner, duman sa national government,
igwa pa partner na mandato na matauman sa mga probinsya. Na garungan ni ngunyan may maray na barita Ay, dahil yan. ang LGU Albay nagsunod Iyan duman ang pagsasabi ko, IRR. partner, na Oo. sa tuyang gobernador, partner, dakula ang puso sa mga lolo asin lola ta. Saro sa mga inot na nagsunod duman sa IRR, tabi iyo ang lokal na gobyerno kang probinsya kan Albay sa paagi ni Governor Albichara. Correct, partner. Speaking of centenarian benefit, kay bantaman ngunyan mga kaaksyon si Ma'am Maria Vivian Seya or si Ma'am Jing, ang focal person kan senior citizen programs kan provincial kan PSWDO Albay. Ayan, may darang bareta ngunyan mga kaaksyon si Ma'am Jing, maray na pagkahapon tabi Ma'am Jing. Maray na hapon man po sa Indonga Boss, Sir, Madam, and asiring man sa mga naghihinanyog dito sa idong programa. Ayan, inot na inot tabi Ma'am Jing, ano tabi ang bit-bit na maray na bareta. Hali sa lokal na gobyerno kang probinsya kan Albay. Yes po, may aniun po kami digdi, tanganing darahon po ang magayon na bareta. Narigalo po hali po sa Provincial Government of Albay na pinamamuyuhan po kan sa muyang padabang governor si Al Francis Bichara sa paagi po kang Provincial Social Welfare and Development Office. Aniun po kami para i-award po ang additional cash incentive para po kay Lola Constancia Benitez kang kabaasan baka kay Albay. And Uy. at the same time, para itao din po ining letter of felicitation hali po sa So, ibig sabihin gobyerno tabi ka ni Ma'am provincial. Jing, ora mismo tabi, hindi mismo may gagagaw mo po sa pamilya ni Lola Maliban na lang Constancia. duman sa letter of felicitation hali sa dapat sa presidente. Igwaman an sa tuyang gobernador ang probinsya kan Albay. Oo. Maray na bareta yan, partner. Maagang pamasko, ayan si Lola, ay si Tatay. Napapaibi si Manoy Napapaibi Rogelio. si Tatay Rogelio. Medyo nainot Manoy Rogelio sa provincial government. So DSWD na lang ang ipapalo up ta. At nakon sa imong madangog kan interview ta, pang 31 gid pang 32 si Lola sa day pa nakakakuha talaga sa DSWD throughout Bicol region, partner. Ma'am Jing, pira tabi yan na nakabugtak tabi dyan, tanailing ko. Sa cheque? Cheque yan, cheque tabi. So, ano yung po digdi, daradarami na ang cheque na kapangaran po kay Lola Constancia in the amount of 50,000 pesos only. Ayan! So, amounting to 50,000 de pesos. Ayan. Ano yan man pwede na yung kubrahon mo niyan, Aldaw? Pwede na po, sir. Kaysa po, ma'am, nakangaran Kay po Lola. yan. Kay Lola po. Ayan. Sa centenary. So gustong sabihin, si Lola maduman sa bangko. Iibahan ni Unless Tatay na Rogelio. ikaw siyang special power of attorney. Opo. Si Attorney Jill tabi kasi Nainot sa probinsya. nainot yes. sa probinsya. Ano po tabi, May Attorney? hahabulon pa kita, attorney. Yes, habulot tatabi ito sa DSWD. So, tiga-apod na nga ni po na centenarian gift in the amount of 100,000. Makakasa katabi, Tatay Rogelio, para po ini, Lola Constancia, na kami po digde, kay ba sa muyang staff sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, papadagos mi po ang pag-follow up, iibahan mi po ikaduman sa opisina, tanganing, maitaw po, Lola Constancia, ini pong 100,000 pesos. O yan, partner. So, siguro, iabutan na muna ini kay Manoy Rogelio, takarig makaputan na ni Manoy Rogelio, habang napapaluwa siya eh. May- Dahil pa nga niya yung nakaputan. Aside kan check, igwadig dinin Letter. certificate. Letter Basahon of tamo na felicitation. ang Yan. nilalaman ka na sa iyang certificate. 50,000 pesos. Ayan, partner, celebrating 100 years of good life in Albay. So, Ginang Provincial Constancia Government of Albay. B. Binetes, kabaasan baka kay Albay, maligayang bati sa iyong 100 taon na kaarawan. Salamat sa Diyos at kayo ay nagkaroon ng matiwasay, makasaysayan at mahabang buhay dito sa lalawigan ng Albay na magsisilbing aral at inspirasyon sa mga nakakabatang henerasyon ng mga Albayano. Dahil sa iyong naging huwarang pamumuhay, hangad pa namin na marami pang Albayano ang makaabot sa 100 at higit pang taong edad. Sa iyong naging ambag, marami pong salamat. Ayan. Signed, Governor Al Francis Bichara, punong lingkod ng Albay. Ayan. Ayan, medyo emotional si Tatay Manoy Rogelio. So, anong masasabi mo, Manoy Rogelio, primero sa provincial government, PSWD, o saka kay Governor Albichara? Salamat tabing dakula sa probinsya kan Albay, lalo na kay Provincial Governor Al Francis Bichara atin sa DSWD Albay. Ayan. And Siyempre. siyempre may promesa si attorney, congressman, na day nang tutunungan kan Ako Bicol Party List si kasuhon para makuha pa nindo so 100,000 sa DSWD.
salamat man tabi Attorney James. Opo. Tatay Rogelio, ini kabanga pa lang tabi ini ha. So 100,000 tabi na ikukuhaon ta po duman sa DSWD. Tatabangan mi po kamo hanggang sa maka-receive po si Lola Constancia kang centenarian gift in the amount of 100,000 pesos. Salamat po. Ayan. Ma'am Jing, habang pigahalata si SDG. Andito na si SDG. Kasi igwaman po nin mensahe si SDG in behalf ni Governor Al Francis Bichara. SDG, maray na pagkahapon tabi. Good afternoon, Remy. Good afternoon, Joshua. Buda sa gabos po nagdangog sa Indo. Buda nag-iinig po. SDG, personal na tabi na pig-receive ni Mr. Rogelio Benitez. So aki ni Lola Constancia Benitez kan kabasan baka kay Albay. Ang regalo kan provincial government sa sarong centenarya na 50,000 pesos. Ngunya na pagkapon daradara ni Ma'am Jing kan PSWD. So baka may mensahe pa po si Gob kay Lola Constancia at saka digdi sa aki na si Tatay Rogelio SDG na kaput na ngunyan ang cheque at saka so letter of felicitation tabi SDG. Okay, Joshua, Remy, salamat po. Buda sa... Yaon man digdi si Ma'am Jing kan PSWD o si Attorney Jill kasabay man tabi digdi tabi SDG. Si Attorney Jill, no? Attorney Jill, good afternoon. Good afternoon. Representative kan PSWD o kan office ni Ma'am Eva. Congratulations sa nakakuha kan syempre kan 50,000. Sabi ko baga sa Indo, Remy, Joshua, basta po kung ano ang dapat para sa tao, buda ma-receive kan tao. Sabi nga ni Governor Bichara kung ano ang para sa inda, magiging sa inda. Kaya yan po kang so pigranin mo yan sa kuya, pigapod mo sa kuya. Sabi ko baga, basta darawin mo lang duman, tawan takan kung anong mga kaipuan nindang ipresentar. And ngunyan po, yaon na po sa inda. Kaya po, kung anong sinabi ni Governor Bichara, yan po mangyayari 100% tabi. Ayan. Ngunyan nga ni SDG na naaraman kung may pigtatao pala ng provincial government talagang... Gusto mo naman umantos ni 100,000. Ay, yun na, Ay, nagpunta na ako, 100 years. mag-exercise, nagda-diet na ako. Igwa pala Healthy ni mga... foods naman ang pigkakaon mo, partner. Makabot lamang ako mga 114. Tama ka dyan, pero may kasi Joshua na hilingon yan sa FB, talagang labo-labo ang exercise. Oo, papalabaon ta naman ang buhay tagunyang kinakaipuan. Dapat maabutayan arog kayan. Magkarabutayan lamang tabing magka-receive man kita pa rin sa inda. Aram mo ba kung karaw-karaw ang... Ara mo, SDG, pag ako ang nakaresibikan 50,000, di 50,000, ay award sa kuya ko niyan, at the age of 100. Yes. Abdaw ko ka mo, mabaruan-uwan kita. So papalawigon mo muna for the meantime ang buhay mo. Tapos mabakal kitang 50 pirasong lechon. Dahil na, maduwa na lang kita sa pigsabi ko. SDG tabi, aram ko tabi SDG na SDG? Apo, aram ko tabi na ini talagang mga programa ni Governor Al Francis Bichara talagang pagpaugmay ni sa mga araw kani mga tigos na pamilya na talagang warang ibang pinaglalauman kasi ang mga lolo at lola baga talagang pinaglalauman na makuanin na ma-receive. Para lang sa impormasyon mo SDG sa kakaygob, napapaibi ngunyan suwaki si Manoy Rogelio. Sige ang ibi ngunyan digdi sa kwan sa programa. Siguro kay Manoy Rogelio. Dahil ka po siguro tears of joy po yan. Kaugmahan. Ay ang baga magayon na kung minsan napapaibig kita sa kaugmahan, ano ba kung sa kadipisilan, Yan. pero napapaibig po kita sa kaugmahan. Opo. Kasi po, bakong karaw-karaw tabi, Manoy Rogelio, na ang like mamamam mo, makaabot ki 100 years old, sobraw na yan. Pag sinabi nga ni baga, pag nag-75 ka na o 80, 85, lampasong ka nagmaray sa kalendaryo. And bako po, gabos na tao maabot dyan sa sanggatos ang edad. Rumdum ko kaya SDG so pigtaram ni Lola Constancia na sana ngaya habang buhay pa ako ma-receive ko Mapakinabangan naman na. tanganing pambakal ko man ngayang gatas, bulong. Kaya siguro na narurumduman ni Tatay Rogelio na ining kaugmahan niya napapaibi siya dahil duman sa mga kamautan ni nanay niya. Tagapagtaram ni Governor Albitsara, baka may gusto kang ipaabot kay Gob. Tara mo na saya. Salamat tabing dakula sa gabot na nagtabang sa muhi. Salamat man, Mang Rogelio, and sana po huwag mo si mama mo and ang pamilya nindo na natanggap nindo po ang 50,000 alin po sa provincial government po dahil Governor Bichara.
Ngunyan nga ng hapon, yaon magsigob naman duman sa 3rd District para po manauman sa mga PHW, buda mga social worker, Wow. pamasko niya. Iyan ang rason kung nga taday nakaabot digdi si Gob. Oo. Kasi supposedly talaga, pigimbetaran mo man si Gob, alagad, dahil nga ni ta, igwa man siya nin, or igwa ning aktibidad duman, as in pinaglalauman man siya, day nakaabot digdi. As in, ini si Ma'am Jing, representante ni Ma'am Eva, buda ni Gob, talagang marikason si Ma'am Jing, one call away talaga. Kaya ako minasaludo talaga ako kay Ma'am Jing. Tama yan. Si Ma'am Jane talagang yan ang back-up ni Miss Eva Graida. Ayan. Tapos pati SDG, iningatan na maray ni Ma'am Jing Sucheki, dahil lamang nagumos. Oo. Pagkabutik di, tanuson pa. SDG, maraming salamat, tabi. Opo, congratulations again sa pamilya and sa mga nagdadangog sa tuya. Mag-enroll lang kamo sa PSWDO office. Pag madali na po ang mga pamilya nindo, ina nindo, ama nindo, mag-arabot dyan sa edad na yan na sanggatos nga para po makaresibi po kamo. Tayan po, kawarta kang gobyerno na dapat po ipigtataw talaga sa tawong nakakaabot isang gatos na edad. Opo, SDG, mabuhay ka. Thank you so much. Thank you very much. And mabuhay Alright. si Gob Alvin So, Sara. pasalamatan ko man personalmente si Ma'am Eva Grahida, partner. Oo. Siya talaga so Very nagkatao sa accommodating, tuya ma'am. ning everyday update regarding the partner sa tuyang pigdulog sa Sainda. Siguro bago tabutasan si Ma'am Jing, gulpi na po ang natawan kang provincial government. Para po sa ngunyan na tao, nakapaabot na po ki incentive para sa mga Albayano centenarians po ang PSWD for 20. Oh, Ayan. iba pasukan last year. Opo, iba pa po yung Opo. last Last year. Oo. So Mas talagang nakul po ngunyan compared so kang last pinagsisiguro talaga kang provincial government na basta may albayano na nakaabot sa Indo Opo, and naka-comply kan requirements, Yes, sinisiguradong exactly, matawan sir. talaga. Aha. Kasi ang aram ko man talaga kan partner, kabali yan sa budget kan probinsya for the entire Yes. year. Ah. So pira po, Ma'am Jing Aram mo- Tabi, ang maximum na pig-alat po or allotted budget para tabi sa mga centenarians. Every year, igwa po kami ng budget allocation po para sa Arukay na programa. Ang kada recipient po, pigtatawan miki 50,000 pesos and good for 20, at least 20 Ayan. centenarians. Kada taon. Opo, 20 kada centenarians. taon. Balir, saro na po yan sa mga regular programs kang PSWD po para po sa mga older persons. Wow! Partner! Saro lang po yan. Dakulong po kami actually mga programs and services para sa older persons. And So bako lang ini. Bako lang po. Saro lang po ano yan ba po sa... yan na ibang mga kwan? Sige po, salamat po. Samantalong Samantalong tana, opo. Natawan po kaming Kasi kaya kung naiabot yan, pagkakataon, ma'am, si Governor kaya, partner, talagang marespeto yan sa mga gurang si Governor Al kasi maski nga ni sa mga magurang niya, talagang si Gob Al makuha niyan eh. Kaya pag abot sa mga senior Oo, citizen, okay. ang puso ni Gob Opo, talagang opo. yaon eh. Yes po, talaga. Ang sektor po yan saro sa mga pinakaharani sa puso kang sa tuyang mahal na governor. Dahil bako Pasentro lang po, ma'am, para mas yeah. ma-loud po. Ayan. dahil sa senior citizen na din siya, kundi tama si Sir Joshua ang pagrespetar niya sa iyang mga magurang siring man, kaya saro yan sa mga programa kang probinsya na pigtataon niya po talaga ki atensyon ang pagpadaba, pag-attender po sa tuyang mga senior citizens. And naugma po kami na matawang kang araw kayong opportunity na nganing maipaabot mi po kung ano man po mga pwedeng maikataoming serbisyo para po sa indang sektor. Saro po kayo ni ang financial assistance duman po sa mga nangangiipo para sa medical and burial. Opo. Yan. So, yan, partner. Saro po yan sa mga Medical regular and burial. Medical. Ang Opo. medical partner, iyon so Sa mga pagpalawig, salud. pagpalawig Yan. sa tuyang Opo. salud. Kaya Pero lang pag di na talaga di na kinaya, kaya, buryal na, buryal partner. Opo. Igwaman po kami ng mga assistive device. Ito po ining mga pigagamit sa mga medyo may kabiyadian na. Araw po kang Wheelchair, wheelchair. ayun. So ito po bagang tungkod, Opo. crutches, Para sa mga yan. news. So kung igwa po kitang kang Hearing aid, miyembro ma'am. ki, How about hearing aid? pwede man po kitang magtao dyan ki augmentation. Opo. Kung halimbawa mong mahalunon man ang kantidad kayo, maski puro po papaano, Nakakontribute. pandagdag lamang po sa pangbakal ki hearing aid. Ano po ang mga dapat gibuhon sana kan mga senior citizen na may tuyo sa provincial government tabi? Sige po. Magduman lang po sa opisina mi or pwede man pong paagihon po sa mga Municipal Social Welfare and Development Office. I-upload po sa MUYA. Basta po
Ano po ang requirements? Ang mga requirements available, insigida matatawan mo po yan kitabang. Ang pinakainod dyan, partner, na requirement. Pinakainod, Certificate of yan, residency. exactly, ma'am. Kasi ang programang ini, nakapokus ini, partner, sa mga mayong-mayong Yan, talaga. mga disadvantaged Iyo, po kung na mga saliri ka syudadano. ba? Kung mayaman ka man sana, Yung mo kung saliri ka kan mga eroplano sa mga barko tapos madulo ka naman sa makasusupog DSWD. partner sa mga nagtitirios. Kumbaga, i-lift mo naman sa imong karapatan na mag-agad sa gobyerno kasi kaya mo na ang buhay mo. And ang kagayunan pa dyan sa PSWD partner, gulpian mga nagpapaabot sa kuning reaksyon, very accommodating Ayan. and approachable. Sabi ko mga nga yan. ni mga partner, one call away yan. Si Ma'am Eva, si Ma'am Jing, and the rest of the staff. Talaga partner ng mga maasikaso yan. So mabuhay po kamo Opo, dyan, Ma'am thank you Jing, sa po. PSWD. Oo, Mabuhay nakulong tabi po ka kami mo, mga ma'am. social workers na insigida Tapos may nakapag-istorya pa sa kuya, mga magagayon dan yan. Yan! dyan. Ili naman Yan, daw si yun Ma'am. Yun ang God. sa ano mi pasa na po sa mo yung PSWD o si Ma'am Eve. Yan, iyon Talagang ang given na yan. talaga ang kagayunan. As in, makulang si physical partner. So, Puso. yan. Maraming salamat po, Ma'am Jing. Thank you so much, Tatay Ma'am. Rogelio, makitawi daw tabi kami kidikit na ano, kung napapaibig ka ngunyan. Sa po nang gagaling yan na sa imong pag-ibig, kaugmahan ba? Or nailing mo talaga na... Alam man partner bay kaput ka ng chiki, mamundo ka Dahil, pa. ang gusto kong maraman kasi, ano ang Siyempre, magiging kaugma. reaksyon ni Lola Constancia pag uli mo at siyan? Ano po ang sa imong inot na tataramon sa iya? Sigurado ako maugma siya. Haloy niya namin, ipig. Nata po napapaibig ka man ni Rogelio. Sa kaugmahan po. O ingatan mo man ni Rogelio. So sa iling mo po, ipalid Tatay yan, ha? Rogelio, dakulang katabangan po yan kay Nanay Constancia. Nag-aagi ka mo duman sa may tulay, sa may sula. Oh. Ingatan mo man ba, di palid yan, Oo. mahulog Ano mo po sa ang dagat. plano mo, Tatay Rogelio, kan checking mo niyan? Kukubraon mo ba tulos kaibahan si Lola Constancia? Ano po ang plano mo ngunyan? Iuli ko muna sa iya. Uli, ipapailig mo. Tapos mo arin mo tabi iyan ipapalit na cash. Saga. Dahil ibahan ta partner ta ara mo. Saga. Ibahan mi ka Kupraon mo mo na tulos sa tapos agama, no? ara mo dakulang kantidad bagayan. Ma-back up kita partner tanganing share tong makauli ning Sarong kumpleto. nga nin dako lang yung problema. Digdi po tay. Sarong dako lang yung problema. Dahabo niya na magbiyahe. Oo. Sa araw po kaya. SPA yan kay Puan siguro. Oo. Attorney Jane, Yes po. paano kung day na makapabangko si Lola Constancia? Dahil niya na talaga. Dahil niya na po talaga kaya, din siguro i-authorize niya na lang po tabi si Tatay Rogelio na siya na lang po mag-cobra on behalf of Lola Constancia. Opo. So yung mapag-ibo kayo na attorney si Manuel Rogelio. Right Tabangan after. na, kanak- Tabangan to Oh! po. Yan! Yun na! Gigibuhat Si na attorney po. na pala na magibo Si attorney na mismo ang magibo kang Yes. SPA mo, tanganing day ka na madipisilan tabi tatay. Tanganing pagpasiring mo sa bangko, ipipresentar mo na sa natabi itong SPA. Opo. Salamat. Eh, notaryado yan. Salamat, attorney. Yan ang pagsasabi Yan ang na serbisyo ka na Kubicol. Tabang ora mismo. Oo. Ano tatay, igwa ka pang diit na problema ngunyan, igwa ka pa tabing diit na kahaputan, tanganing malinawan kaya umpo si Attorney Jill. Dahil naman po. Ayan, yan ang gusto ko Mag-aalat ka madang na sa klarado. pag-follow up duman sa Klarado. list. Ano po tatay Okay. ang last mong mensahe para kay Congressman Jill, kay Attorney Jill, sa PSWD, and syempre kay Congressman Saldico na naging paagi, tanganing ining sa tuya Instrumento. nga, yan, naging instrumento, tanganing ang sa indong problema, magianan asin masolusyonan tatay. Sa DSWD Albay, salamat po, ma'am. PSWD po, opo. Ayan. Salamat, attorney. Salamat. Asin salamat man sa ako Bicol. Nakulang salamat. So, tubod ka naman ni Rogelio ng ako Bicol talagang katabang na, kasurpa. Iyo. Ayan, partner. Wala nang iba. Yan, wala nang iba. Ang ako Bicol, kaito pa man sagkud mo niyan, katuwang kan mga Ay, Bicolano. nagtatabang talaga. Correct. Tested na. Proven and, And tested. Mga- Base sa track record. Yan, data na kay Puan Sarusarong tadakulo na yan, partner. Maraming Thank you. salamat sa Abutan liwat din sa tabi, taong Attorney programa. Jill. Ma'am Jing, Ma'am Jing, thank you so much. Kay Ma'am much. Eva, kay Governor Bichara, maraming salamat. And Tatay Rogelio. Sa muyang pagbabalik mga kaaksyon, dai patapos ang pagtaong tabang. May matatawan kitang asistensya medikal. May manggagana man nin Sangribo, asin may manggagana nin tablet, Jamson na kamo. Babalik pa ang tabang. Ora mismo. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot kan mahal na Diyos sa bilog na kinaban. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobrang nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadibisilan may katapusan kung kita magkasararo asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laom ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karata. Mga padaba ko mga tuga,
Ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa indo nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Greco Militar. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, yung crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabak di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
mapapasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Balik ang tabang Ora mismo, partner! Baltada kita sa tuyang programa, maray na pagkahapon sa tuyang mga nakaantabay. Siyempre sa radyo, asin sa social media. Yes! Ngunyan, So, partner, kumusta ka, makakaibahan mga ta boss? naman sa tuyang tatabangan ngunyan na pagkahapon, kaibahan ta si Nanay Susana Susana Nara. Nara kan Ginubatan Albay. Maray na pagkahapon po, Nanay. Makirani po kan mikropo. Maray na hapon man po sa Susana ma'am, Nara. ma'am, sa Nata kasi. man ay Nara, bakong ipil-ipil. Oo, bakong mahugani. Nara talaga. Pambansang kahoy. Dahil mamahalo ng Nara. Yung mo Oo. ka magpagibok ng lamisa. Ibaga, mahalo ng kantidad. Pero, kung ipabakal ang Nara partner, mahalon. Mahal. Mga mayayaman ang dapat ang may Nara. Pero Kamu, bago Nanay, mo kamusta? kuya partner, dadako pong ka pag dardara mo yan. Siyempre, dapat partner, igwa ka ning permit hali sa Manay Susana, si Isay po an may helang. So aki ko pong subang na Pakiran nilang po. So aki ko pong subang na lalaki na ano po siya na operahan sa hemorrhoids. Iyo po yan si Christian. Pirang taon na po si Christian. 30 po. May pamilya na? Dai pa po. Kaso rin pa ining nagkahilang o naoperahan. Nagpun daw siyang matiisan Almoranas po niya ang 2010. Tapos di man siya sa akin nagsabi. Nagsabi siya sa akin so nga na pong malala na. May lahi ba ka mo, Nanay? Kasi ama ko po, amo man. Kasi ang aram ko kaan partner, yun namamana yan. So ama ako, amo po 37 anyos daw po siya nung nagkaigwa pero di man daw siya nagpa-opera. Nabulong man. Pero po ang aki mo gabos, Manay Susana. Bali po, 4. Pampira ini si Christian. Subang po. Panganay. Opo. So, panganay ini. Opo. So, naoperahan. Nanay, ngunyan tabi, anong pagkabuhay? Paano tabi inin doon nasususteniran ang mga pangangaipo, lalo na sa pagbulong? Nagkapatarabang-tabang po so mga akas ko po na suduwang. Makira nilang po, Nanay. Suduwa ko po na ayun man po trabaho. Lalo pa nung nagpa-operar po. So pangdua po. Amo po sa akin So ngunyan, dahil na po siya nakakatrabaho? Dahil na po. Magpunong di na siya nakatrabaho. Kasi ang aram ko ba kayan partner talagang may nagluluwas na dugo. Ano po Maskan pagtukaw kaan, medyo difficile. Mas lalo nga na, sir. So pag pina-describe ko po sa malala na talagang namamatayan. Malala na ma'am, yun na nga siya nagibi na di na daw niya kaya. Kaya sabi nung doktor, nung pina-check-upan ko po sa emergency ligaw, kay Puan daw po, operahan na. Kaipuhan ng operahan. Operahan na daw po. Muna po, so doktor, iba man po, so doktor niyang nag-check up. Tinaawan po siya ning resetang bulong. Tapos, naubos po yato sa lagning duwang simana. Inubos po man na ito naman binakal. Tapos, amuman gilain po. So, wanya na mamatian. Mas grabe. Di na siya makaado. Asa sa simana, sa dabis na lang po siya Bawas. Oo. So, dapat ang mga pagkaon niya, mga malulumoy na. Di na siya po nagkakaunumay. Oo, yun ang pinagbawal na sa iya. So, more on mga prutas na sana. Mga malulumoy na pagkaon. So, anong kwan nito, papaoperahan?
naoperahan na po. Naoperahan na? Pinaoperahan ko po. Ayun. Operado na pala. Operado na. Opo. So, Ang kay Pon mo niyan? pang-maintenance. Pang-maintenance Opo. sa tulong bulan po na maintenance iniresita po sa Yung pag-arog ba kay Yan po partner? ang gusto mong ipaabot kay Congressman Saldico kan ako Bicol. Kasi pag operado baga, kadakol talaga yun partner ng bulong. Bulong. Kina po ayo pa so liquid po na Makilaog po na naidigdisan. lactulose po na Lactulose. na Makantidad man ang lactulose partner. Opo. nasa 400 po 409 po. Kaya ayun po yan ang rason para nagrani po kamo digdi sa Tabang Ora mismo. Dahil dyan partner, Ora mismo. O yan. Nakaabot sa karaman ni Congressman Saldico ang pangangaipo Aha. ni Christian ang sa imong Ayan. Resibiyon mo po tabi ni nanay. 3,000. 3,000 de pesos. Ay. Tabang po kan ako Bicol sa pagi ni Congressman Saldico ora mismo kay Christian. Thank you po. Anong masasabi mo po kay Congressman Saldico kan ako Bicol? Thank you po Congressman Saldico sa tabang mo po na pambakal po ning bulok sa aki ko. Maliban dyan manay. Yan. May padara pa si Congressman Gwapa. Saldico. Salamat. Ning Merry Christmas sa imo. Ayan. Pasko na. Pasok. Aliyah. Miss Luces. Beautiful. Pasok. Ayan nanay. Bit-biton mo po tabi ini. Narumduman. Pagkailing ko kay Aliyah, narumduman ko lugod si Pade. Napiga para hanap sa Facebook. Oh, si Pade. Si Pade yan. Nauurang idig. Si Pade yan. Suprimohon ko, nagwapo. Opo. Nanay, kahagadan mi po na sana maging maayos na po ang sitwasyon kan sa imong aki. Opo. Salamat man po sa Indo. Ayan. Mabuhay ka po, nanay. So, tubod ka naman ay Susana na ang ako Bicol katabang na kasurog pa. Opo. Kaya sain ka pa, ako Bicol na. Ako Bicol na. Yan ba ang sinasabi ko sa imong partner? Tested na. Tested Ura naman. mismo. Ura mismo. Partner, sa tuyang pagbuelta, may manggagana ning 1,000 asin tablet. Kaya mga ka-aksyon, dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Mig sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabador sa Senado. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo to. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, yung crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot, kan mahal na Diyos sa bilog na kinabaan. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobrang nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadivisilan may katapusan, kung kita magkasararo, asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laon ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karatan. Mga padaba ko mga tuga, ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa Indo, nin maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob.
Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay. Pero pati mga negosyante, namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako ngalas na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo, partner! Oy! Oh, lesson learned, partner. Kuyan, yan ang inakot partner. Pirmi mong ilag sa isip mo. Na ang mikropono, open ora mismo. Kaka-action na pagkapos sa mga nakatutok sa Tuya over live Facebook and syempre mga nagdadaugma sa itong mga radyo. Tabang ora mismo. Yan. Gusto sabihin, ang mikropono nakabukas ora mismo. Maray na pagkahapon. Syempre pa, partner! Syempre, pati ang talinga, dangog ora mismo. Partner! Kadaw talaga. Partner! So mga nakantabay-tabay dyan, unihan sa tuyang maswerteng tablet winner ngunya na pagkaldaw. Si Juji Ridito Calio. Ayan! Juji Ridito Calio! Congratulations! Partner, uyan sa iya naging mensahe. Diyos maray na hapon po, Congressman Saldico and sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ako po si Jody R. Calio, taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. 10 taon po akong napundo sa paglase, pur dahil sa kadipisilan sa buhay, asin sa paghelang, kan parehong magurang sagod na namamaaram naan sa kong ama. Sa edad na 28, nagbalik po ako sa paglase sa San Jose Community College. Asin man sa kursong Bachelor of Culture and the Arts Education para ipadagos ang pangarap na maging sarong paratukdo. Sa ngunyan po, sa edad na 31, nasa ikaapat asin ultimo na akong taon kan pagklase. Ako po nagtutubod na bako kaulangan ang edad sa pag-abot kan pangarap, basta yaon ang dedikasyon sa pag-adal asin pagdesidir sa ibong kan mga kadipisilan. Sa ngunyan po ang laptop na gamit ko sinublian ko sa napo. Dakulaon pong katabangan sa sakuya kung ako po ang swerteho na mapili para matauhan ni tablet na sakuya pong magagamit sa muyang field study sa ngunyan. Diyos ang magbalos. Oy! Paano ini makuha ni Judy Ridito Calio? Ayan, Jody, tanganing maklaim mo ang sa imong ginana na brand new tablet. Halaton mo may maapod sa imong staff kan Action Cost Center Tabang Ora mismo. Asin ko niyan! Mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng 1,000 pesos winner ngunya na aldawnin Lunes. Yan, aldawnin Lunes, 1,000 pesos ang gaganahan. Mapapasaw na garapon. Payo pa sana yan. Payo pa sana ulam na. Maski day ka nabibimbag duko, okay lang yan. Oo nga naman. Bakit ka ba yumuyuko pa? Ha? Hindi mo na kailangang yumuko pa. Tumayo ka lang ng tuwid. Hindi ka makikita. Sapagkat ikaw ay may ano? Taglay na. Kagandahan. 09, naaluyon si partner. Taga-Kamalig. Okay, 09 07 07 204 4073 4073 Maria Cecilia Badi. Dried fish. Badi. Ay, sarap pa. Partner. Lahat mo na tawan ka ng second call.
Sa mga nag-celebrar kang kumpleaños today, happy birthday! Nata daw yung partner, ano? Ora partner, oh. Nata daw yung partner, may mga tawong gusto mong makaulay, na gusto mong apudan, tagaling makadangog sa kan istorya mo, dahil nagkasimbag. So mga tao lugo na dahil dapat makadangog ka. Nadadangog. Nadadangog. Yan ang pagsasabi sometimes. Yan ang inapod partner na UD Squids. Yung mga unexpected scenarios, partner. O na, 0931 0931 949 949 6593. Basta ang importante ka to, partner. Taga-tabako, partner. Nailuwas mo kung ano man ang dapat mong sabihin. Naday mo man ito ka mauutan, partner. Na makakulog ka. Relaying of information lang naman. Aray! Naku! Si Antoinette Buban pala nini. Utro. Ano na yung partner? Ang aram ko ngunyan, medyo may ano ngunyan an Globe? Globe. 0931 nini. Sige daw. Ako man yung Globe, 0931. Si Congressman Didi Cabredo, partner, nagapod. Baka may Christmas na. Yan. Sige, partner. Numero? 0931 0931 949 949 6593. Alat mo na. Abang nag-ano kita, partner. Alat mo na kung Didi tabi. Ako, pag may mga nag-aapod sa kong congressman, sisimbag mo tulo? Day na. Ano? Day na, may instruction ako sa inda. Day na niya ako kung magparapod-apod. Aram na nindo ang Gcash ko. Ang bugon ka talaga, porket may install Gcash ka na. Ay, maray na pagkahapon! Hello? Hello? Hello po. Si Antoinette ito? Iyo po. Antoinette Buban? Iyo po. Ay, ikasubay sa diri kan Buban Liner, yung mga bus? Abako man. Wala naman ito kunyan, partner. May mga bas babang buban. Igwa nakagarahe, dahil pa nagabiyahe. Ay, Antoinette! Hello po. Ano taga-sain ka? lamang? Taga-sain ka? Taga-Kubo po. Taga? Taga-Kubo. Kubo. Taga-Kubo. Sa iliyan na Kubo. Tabako? Tabako po. Ika Antoinette, daraga pa, may agum na, ano? May aki na po. May aki na. 8 months. 8 months. Gusto kong sabihin kung may aki ka na may katuwang kang nagibunin aki. Siyempre man, partner. Alangan mga nag-ibo niya ng solo. Malay mo. Ano yan? Anong pangaran kang katuwang mo pag gibo ka na aki? Sinimbag ko, partner. Ha? John Harvey. Si John Harvey. Oo. O, Antoinette, anong trabaho? Anong hanap buhay mo? Student pa po kami. Student. Kasabay sa pagiging student nindo, inadala nindo kung paano pag-gibo ka na aki. Marayan, partner. Marayan ta. Amay pa. Mga field study. Amay pa. May trophy na sinda, partner. Pati ng mga field study. Physical mga experiment. Kung yan. Antoinette! Ano po? Nya, kumusta? Nakakaklase ka pa man maski may aki ka na? Iyo po. Ano lang, paano kami? Online class. Ayo. Taga-Kubo ka dyan sa Tabako. Di ba pag-ibuan na yan kan mga sundaang, partner? Tama, Antoinette? Ano po? Diyan sa pag-ibuan kan mga sundang. Sa Kubo. Ano po? Susundang baga or tabak, aramong tabak. Eh po. Ay, yung pag-ibuan dyan. Tonet, tabi, bistado mo, tabi ini kung sisay kaulay mo. Iyo po. Sisay Aber. Sa ako, Bicol po. Sus, partner. Congratulations, Antoinette Buban! Merry Christmas! Sali kay Congressman Saldico. May regalo siyang 1,000 pesos para sa imo! Yehey! Antoinette! Ano tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldi? Naaraman ni Congressman Saldico na nag-study ka mo ni John Mark. Congratulations! Antoinette, mensahe mo tabi kay Congressman Saldico. Ano pa? Mensahe mo, tayo katinawan ng amay na regalong 1,000 pesos ni Congressman Saldico kanako Bicol Party List. Anong masasabi mo? Sobrang thank you po. Ang ako lang tabang init sa muya. Saan mo yung nagagamiton? Pambakal gatas? Gatas po, tas diaper. Ayan. Pero may yan, partner to partner. Opo. Antoinette, congratulations! May maapod sa imong staff kan Action Co Center. Wait mo, ha? Kan ako Bicol tabang ora mismo kung paano mo maklaiman sa imong ginanahan. Alright? Okay po, salamat. Salamat po. Uy, partner, parumdumong ko lang ika. Ano? So, sarong nangganang winner sa 16 Sa birthday, iyo partner.
Ano na ito, partner? Oh, Madali sa 16. Naka-note na ito, partner. Tanganing naman ang birthday niya. Panghanda mga ito. Dahil ko ta siya mahanda. Pero dahil amay-amay na regalo si Congressman Saldi, mahanda da siya, partner. Remind the public, partner. Partner, para man sa tuya mga kababayan na maawat man manggana, aron kay Antoinette, kinakaipuan lang nindong i-like ang sa muyang official Facebook page. Ako Bicol, tabang ora mismo, ipadaraan sa indong mensahe kung nata kinakaipuan nindong manggana. Siring man tabi day paglingawan, ibugtakan sa indong telephone number, magtag ning FB friends, asin, dapat i-share tabi ang sa muyang live episode. Duman naman sa mga kababayan ta na may mga problema legal, ha? May chismosa ka mo na gusto nindong ireklamo. May tugang ka mo na day ka mo nagkakauro yun sa barangaan kan mana, daga, etc. Haro, ha? O kung may ano pa man dyan na mga reklamo na kaipuan nito ang legal advice, isa yan makakaibahan ta, partner. Ayan, partner, para man sa tuya tabi mga kaaksyon, mga kapwa Bicolano tabi dyan na nangaipon ng tabang legal. Makakaibahan ta si Attorney Jill Bongalon. Ayun! Ha? Permi kitang may abogado na preparado Ika talaga, partner. para magtauning advice. Ha? Ika na talaga ang tunay kong padiyo na pasaw-sawngan bitis ko sa gabos na panahon, mainit, mauran. Bala ka na, maputik man or bako. Bala ka dyan, partner. Basta ang importante. Ang tabang legal, ang tabang ura mismo para sa mga kababayan. Dahil ang kamautan ni Congressman Saldico, ang Ako Bicol, maging katabang, maging kasurog kan mga Bicolano sa gabos na panahon. Aram mo, partner. Atin sa gabos na. Aram mo, partner, ang empleyadong masunurin. Igwayan, partner. Pinagpapala yan. Ayan, mga ka-aksyon. Inabot kita kan oras. Tanganin kitang paramihan tras magparam. 12 days to go before Christmas. Ano? 12 days na lang. Yan. Isang dosenang araw na lang, mga ka-aksyon. Baka naman. Papasko na, partner. Alright. Sa agaliwat, magiribahan kita paras na oras na sinparas na programa. Kami yan sa indong nakairiba. Daing iba, Remy Araneta Mindones, and Maha Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa idong lingkod, Mr. Siram Joshua. Salamat kan sa idong pagkantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay. Maray na pagkahapon, Nasin. Salamat. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan.